pem tsis kho koj hu pom na. Tsis cuab tog, mus pem koj tiv qhov poob ces koj ho tias yog niam tij nrog pem koj thiab. Koj txiav txiv qhau na, kuv twb tias nyob no, lawv txawm txiav txiv qhau pem thiab. Txiav txiv qhau thiab las. Tas me cawv tso rau neb ob tug txiv leej txiv nruas na, muaj txuj li cas sib ua. Hnub no ib yam li hais tias kuv yog tub tsav, kuv tij nyob tij no xwb, nws yuav mus ua xeem Hmoob ntuab. Cas neb yuav tsij xa kuv niam tij kom nws mus hmab nws tsis daws tes laug tsis daws taw, neb muaj txuj muaj ci dab tsi lam tsis ua hais na lawm. Tham pais cawv tham ntag lawm. Li lawm, neb txiv leej txiv nruas na. Yog li ntawd ces kom yawg ua qeej nrig npau seb yawg ua puas nkag ob ceg. Ua qeej nrig npau tawg tsw nyuj tsis nkag ob ceg ces kuv thiaj ntog qhov no ces koj tsis pom ne lawv. Txawm yog los mas kuv txiv cuab tsav kuv tsis pom. Lawv twb thaij tau kawg thiab koj mus thov lawv tso koj. Ne tsis pom na. Yog tsis pub kom kuv tas kiag li no ntawm tes kiag no. Muaj tej tus thaij mus rau pem hais tias cov Hmoob Lis mas hais tias tswv yim ntau heev, tab sis mas txog thaum kawg mas cov Hmoob Lis hais tias kuv muab txoj cai no coj los mom cai es kom yeej, hais kom chim es kom lawv chim ces yus yeej lawm, tab sis mas yog hais txog saum txoj cai mas yus tsis tau npais pab kaj mas tsw lwj thiab qaug qeb pheej mus kawm ntxiv. Muab hais tag nrho Hmoob Lis nyob rau lub qab ntuj Nplog ces kuv yog tus ruam tshaj plaws. Tab sis mas tsis tau muaj leej twg hais rau koj tias kom koj yog tus ruam xum npus, tab sis koj hais koj. Tshuab qeej xwb kom txhob ua li ntawd no. Hais no mas yus ruam tshaj, yog hais txog qhov ua nab no mas yus tsis tau yog, lawv tseem muaj lawv tus ua nab thiab os. Tab sis mas koj txhob ua huam nab cam ncauj na. Suav txij li tam sim no koj cov no mus yog koj ua huam nab cam ncauj ib, ua huam nab cam ncauj ob, ua huam nab no muab txoj cai los lwv teb peb cov coob lawv tsis yuav li, yus ib leeg hais kom lawv cia li chim rau yus lo lus es lawv cia li hais tias yog li ntawd ces tus no chim lawm ces peb chim rau tus no, tus no peb hais tsis yuav lawm ces peb chim mus ces thwm tau tias nws ua tus neeg yeej ces yus yuav ua tus neeg swb. Muab txhais tau los muab txhais tau los, muab txhais tau los hais tias, muab txhais tau los hais tias yus yog ib tug neeg hais tsis yog cai los. Yog yus tsis tsawg tswv yim mas tseem hais ib cas los yus hais kom yeej. Ho yog yus nyoo lawm ces yus kuj tsawg tswv yim lawm. Hnub no kuv txiv cauj tsav rau ib pam me cawv rau neb txiv qeej txiv nruas. Hnub no kuv txiv cauj tsav ces kuv hais li no, kuv tus niam tij los kuv niam tij txij li no xwb. Kuv tus niam tij yuav mus Hmoob Ntsuab nyob pob sab nraum roob nraum i, kuv nrog nws txuas lus tsis tau lawm. Neb txiv qeej txiv nruas muaj txuj muaj ci dab tsi no ces neb yeej mam siv kom sov luag hais tias kom kuv tus niam tij mus hmab tsis daws tes kom hlua tsis daws taw. Pam me cawv ces kuv rau rau neb ces hais ces haus kiag xwb lauj. Kuv cuab tsav ces kuv hais lawm. Lawv cuab tsav hnub no tsuas los txij no lawm zaum no ces muaj txuj muaj ci dab tsi ces ua hais no lawm, pam ces kuv rau hais ntawd lauj. Kuv twb tias kuv tsis paub no ne. Koj tsis paub, koj kuj mus ncig saum tus tswv nyuj no seb puas poob. Koj tas kuv twb ntsia koj txhom niag nqaim, txhom tus nthuav pas tas kuv twb hais tias txhom niag ntse ntse, yog tau caw tsuj no los. Koj hais tias koj tsis paub ces koj mus ncig saum tus tswv nyuj no, yog koj tseem poob no los koj poob kom koj txhob ua nrig nphau li puag thaum wb nyob tom Looj Ceeb xwb los yog. Yog kawg, yog kawg, yog kawg. Wb nyob tom Looj Ceeb wb kawm tsis tas tag ntub dhau, yog cov laus los saib mas xiam piaj. Thaum ntawd wb tsis kawm zoo ntawm xib fwb los na.